көндөрдә Күгәрсен авыл биләмәһенә караган беренче дәүләт кул авылында Шишмә байрамы узгарылды. Авылдың бизәге, табигать кумарткыгы булган Сәйфетдин һәм Шәкирйән чишмәләре икенче гулыш алды тиһәк хата булмас. Туган ягын үтә һагынып кайткан дәүләт кулдар тәү башлап ата-бабалар рухын искә төшерделәр. Урындагы обелиск янында елышкан халык бер-берен сәламләп косаклашты, кул биреште, бала, яшь сактарын искә алды. 4 ел дәвамында халкыбыз тудырган зур батырлыктар һәм кичергән зур газаптар 79 ел буена ла, 100 ел буена ла онытырлык түгел. Батырдар даны мәңгелек. Киләсәк өсөн гомерен биргән һугыш батырдарын искә алып, 1 минутлык тынлык игълан итәм. Гармун тартып, урам буйлап йырлашып бейешеп булган халык артабан Сәйфетдин чишмәһенә юл тотты. Был чишмәнең тарихын әйтеп үтә алмайбыз, чөнки урындагы улы буын вәкилләре белдерүенчә, чишмә бик борынгы һәм ни өчен уны был исем астында йөрүен анык кына әйтеп булмай. Бәлки, Сәйфетдин исемле ир ураман аскан чишмәдер дигән фикердә йөри. Уның эсеп сафлангандар, давалангандар. Гашыктар да чишмә янында очрашып, үз тормышын башлаган. Мин даже белмәйм, аны картлар да әйтте, әле мин белгән картлар әйттеләр, что Сәйфетдин чишмә. Аныкы анында ине ул, аны аста. Но монан саккасын мин монда рәтләр. Шул, әвәлдән килгән чишмә. Борынгы чишмә. Борынгы чишмә. Чишмә асу тантанаһында Күгәрсен авылы мәсете имамы Хәбир Шәрипов дуалар кылып, шифалы һава мәңге корымаһын дигән теләктәрен белдерде. Чишмәне бәрәкәтле кыл, я Раббым, суларын тәмле кыл, я Раббым. Шунда кул күтәреп дуа кылып кылышларыбызның да, барчабызның да йөзләребезнең нурлы, күңелебезнең нурлы, йөрәгебезне тугры, юлыбызны туры кыл, я Раббым, барчабызны синең җавыңа, рәхмәтеңә иршегән насыйп кыл. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Тәмле һаудан авыз итүселәр һаны был көндә күп булды. Юл сатында яткан чишмә һавын бесәнгә, урманга баручылар еш куллана. Уны төзекләндерү эшләрен урындагы фермер Илнур Фәхретдинов, авыл советы депутаты Илдар Усманов, авыл биләмәһе һәм дәүләт кулдар үзләре башкарып сыккан. Матур табигать косагынан сыккан чишмә һавы шифалы һәм тәмле. Икенче чишмә Шәкирйән Мөхәммәддин улы Вәлитовтың исемен йөртә. Әвәлдә Совет власы сәяси корбаны булган Шәкирйән улатай ушу чишмәне авыл халкына кумарткы итеп калдырган. Сәхнә түреннән сыгыш яһаучы Шәкирйән улатайның янсәре бабайы тураһында ул нигезләгән чишмә хакында һөйләп китте. Авылды ниндәй матурланыгыз. Ошо чишмәне минең әнием дигән бабай битендә. Татарым. Минем бабайым эшләгән чишмәне ниндәй матур дип эшләп куйдыгыз. Ысын күңелдән зур рәхмәт сезгә. Без инде ошо авылда туып үскән. Менә 50 елдан 70 елларга хәтле ошо авылда иң күп балалы гаиләләр үскәнбез. Әтимләрем бездә 11 баланы үстерделәр. Шәкирйән бабай минең әниемнең әтие. Ул нык аның әсе ялмыш китергән бабай инде. Ул бабай Күгәрсендәге, Күгәрсен авылында туган нык хәлдә булып яшәгән бит инде. Әлеге 30 елларда, 31, 34 елларда кулаклар дип ебәргән вакытта безнең бабайды ла Сибиргә ебәргәннәр. Анда ул вакытта 4 уллар булган, минең әнием булган, нишу тагын бер кызлары, 6 баланы, уларды Симдәгә калган. Шул тугандарында яшәгәннәр инде, өйен тартып алганнар. Бабаемнең өйен Күгәрсендә колхозда контора итеп тоттылар. Аны мин дә беләм. Зур гына өйне карагайдан эшләнгән матур өй. Алдында таш келәтләре булды.
Ул колхоздың шул контораһы булды һунан. Ну минең бабай, мен бабай дип һөйләбем татар булгастын. Бабайым шул дини кеше булган. 3 ел тирәһе йөреп, әйләнеп кайткан. Аллага шөкер. Мине каршайымның атаһы бит инде, әтием ягынан. Шул бабай үҙенә саҡырып, ошо ауылға килеп төпләнгәндәр инде. Торуға өйләре булмаған, конечно, баяғы Лоҡман бабайҙың, ҡартайҙың оласығында йәшәгәндәр башта. Шунан яйлап, колхозға алғандар бабайымды, ул ишлекле кеше булды бит инде. Шунан яйлап, үҙләренә ошонда беҙҙең бабайҙың урыны, менә хәҙер Розаның өйөндә беҙҙең бабайыбыҙҙың урыны булды инде. Менә шишмәндә эшләгәндәр. Үҙе генә эшләмәгәндер инде. Лоҡман бабай белән эшләгәндәрҙер, аны белмәйем. Шәкирә шишмәһе тип, ошонда беҙ һыу эсеп, ошо тирәлә йәшәгән 4-5 ай бөтәбеҙ ошо шишмәнән һыу эстек. Ошо шишмәгә төшөп тә сыҡтык. Ул шишмәнең төбө юҡ ине. Ләмме нимә батып тик тора торғайны. Анда мин үҙем дә төштөм, конечно, һыу алам тип. Ятып ала торғайны, рәшәт булды бит инде, бура ғына булды бит инде. Тәрәндә һыуы ятып алғанда инада баштан төшөп тә китә торғайны. Ҡыш көннәрендә төшкән кешеләр булды. Шулай тарихы. Менә Шәкирә бабайҙың тарихын инде ул. Айым газетаһында фабриката язып сыҡҡайны. Контра Шәкирән тигән. Мин аны күсереп алып килдем. Кемдәр есе хәтят алып уғырға хәтит можете. Күмәкләгән, яу ҡайтарған тигән боронғолар, дәүләт ҡолдар да үҙ тырышлыҡтары, яҡташтары ярҙамында ауылдың йөҙөн матурлап, киләсәк быуынға тәбиғәт бүләген асып, төҙөкләндереп ҡалдырыуы үҙе бер тарихҡа тиң. Шатпыз мына ауылыбыҙға ҡайтып шундай матур байрамдарда бик күңелле булды. Байрам күптән күрмәгән апайҙар, ағайҙар, һылыуҙар, мартыйҙар бик күңелле булды. Рәхмәт. Хакимиәт башлығына бик ҙур рәхмәтемде белдерәһе килә. Ауыл халҡына бик ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Рәхмәт. Ауылдаштар байрамына үрелгән Шишмә байрамы дауамында изге эштә ҡатнашыусыларға маҡтау ҡағыҙҙары, иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды. Йыр, моң менән һуғарылып барған тантанала юла уйындарына ла урын табылды. Ауыл килендәре көйәнтә күтәреп ярышты, балалар, ир-егеттәр арҡан тартышты һәм башҡа ҡыҙыҡлы уйындар ойошторолды. Һәр ҡунаҡ утлы ҡаҙанда бешкән тәмле аштарҙан, шифалы шишмә һыуынан ҡайнаған сәйҙәрҙән ауыҙ итте. Һауа бул инеде, тыуғаны ауылым, бәхетле баласығым шул ғөмөрөмө булһа берәйеләнеп ҡайыдырмын һиңә тағын. Ошо ауылда тыуып, ошо ауылдың, ошо Шәкирйән атайҙың шишмә һыуын эсеп үҫкән ҡыҙ. Беҙ бик күп һыу ташый торғайныҡ ошо шишмәнән көйәнтәләп. Йәй буйына һыу ташыр инек, ҡыш буйына һыу ташыр инек. Шуға беҙ моңло булып, аҡыллы булып үҫкәнбеҙҙер инде ошо атайҙың шишмә һыуын эсеп үҫкәнгә. Күгәрсен урта мәктәбенә йөрөп уҡыным. 69-нсы йылда Күгәрсен урта мәктәбен тамамланым.
Шунан әле Мәксүт авылында яшәйбез. Олақ йылдар Мәксүт урта мәктәбендә лаборантка булып эшләп, хаклы ялга сыктым. 3 бала үстердем. Авылдаштарга теләк шул, ошо бәләкәй генә авылды мына бөтөрмәенсә, мына Фәхретдинов, Саматлар, Султанов, Галим абзыйлар, мына Фәрихлар ошо авылды бөтөрмәенсә алып калдылар. Уларга зур итеп рәхмәт. И бына ошондай сара оештырган өчен, әле бундай саралар булганы юк. Зур итеп авылдаштарга рәхмәт. Исәнлек, һаулык уларга. Шулай тугандарса, бергә, бердәм дәүләт кулдар, эшен дә йөрелә иткереп эшләйләр, байрамнарда ла күңелле итеп узгара беләләр. Элек яшь сакта шу авылда бит инде клуб булмай торгайны, уеннарга йөрнек. Шуаш авылына гармон күтәреп, уйнап, шунда йырлап төшә торгайны, кайтканда уйнап кайта торгайны. Кайтабыз да балын ягып, шунда уйнап, йырлап бии торгайны. Шулай яшь сак үтте инде безнең. Күңелле. Хәзер инде авылда алай бик уйнаган кешеләр, кырдан гына кайтып уйнайлар шул. Гармонда шу бәләкәй сактан уйнанык бит. Күрше кызы Зәлифә менән бергә нигез буенда утырып уйный торгайнык, мәктәптән кайтабыз да. Әсәйләр әрләһәлә уйнап утыра торгайнык шунда. Шулай итеп өйрәндек икәүләп. Кияүгә саккан сакта ошо yerдә йырлап киткәнем шул ер. 2 елдан бирле йырлайм ошо yerдә.